Jesus. Masivale namehlo. Wabona amandla onke Nkosi yamakhosi. Simakade sezulu dwala lamadwala. Zulu yemfihlakalo Nkosi. Sithi akekho njengawe Nkosi. Akekho nokulinganiswa nawe simakade sezulu. Akumgonyo wakho kwenkosi. Seleza kwehlisa imessage yena liesile. Ethwele into zakho Nkosi. Sithi mabaziva abantwana bakho. Wasisebenze Nkosi. Wasisebenze into zakho Nkosi yamakhosi egameni nasegazini elika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngoba wena Nkosi wancama yena unyana wakho ekuphela kwakho omzeleyo ukuthi ezofela izono zethu Nkosi yamakhosi. Egameni nasegazini elika Jesu Kristu waseNazaretha. Sithi ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Egameni lika Jesu. Amen. Zombethemba njalo obuyaya sindlela uzothi hola ngeso angisekeli impela ezulwini holanda sibone phakathe Zomethemba njalo
ezulwini olanda ngibone phakade wandethula umthwalo wandishiya ezulwini ngona ezulwini olanda ngibone phakade wandethula umthwalo wandishiya ezulwini ngona ezulwini olanda ngibone phakade wandethula umthwalo wandishiya nethulo. Kukhona abantu abangasakwazi ukuthetha bashiwa neculo. Kukhona abantu apho bekufanele ukuthi bathetha khona amazwi othetha ngaphuma kusuka kuvela iculo. Hey Nkosi. Kukhona abantu ebekufanele ukuthi bayalila namhlanje mfundisi uNhlaninge kodwa ngenxa yokuthi bashiwa neculo endaweni yokukhala kuvela iculo, endaweni yokuthetha kuvela iculo, Hallelujah. endaweni yokudinwa kuvela iculo. Jesus. Bakhona abantu ongazibuza ukuthi kule minyaka emingaka bahamba njani kule vangeli kanti bagcinwe liculo. Hallelujah. Akhoda banoyikhupha ngomlomo ngaphandle kweculo. Ezulwini bona Ngibone phakade wandethula umthwalo wandishiya nethulo. angapha bothula imithwalo Oh my namhlanje. God. Hey Jesus. Angapha bothula Oh imithwalo. yes Lord. Hey Nkosi. Bangapha bayivaya imithwalo ixibilika emagqeni namhlanje. Oh Jesus, thank you Jesus. Asifunde izwi. Umsebenzi wabathunywa okanye izenzo zabapostile chapter 27. Cela sifundeni ukusuka kuverse 18. Bakhona usisi ngiyabafunda kamanda apha. Amehlo ethu kawasaboni kakuhle. Molweni bazalwane. Hallelujah. Ndiyanibulisa egameni likaKristu Jesu. Jesus. Lo nyaka mtsha sawuze sitshintshe kuthetha ngePassover zithi hayi ke ayisengonyaka omtsha. Happy New Year bazalwane. Ndiyanibulisa egameni likaJesu ndisasindisiwe ke namhlanje. Ndisamthanda uThixo. Nothulwa kumthwalo ngenye imini ligama ke lika Yesu. Nasindiswa. Yabona ke inhlobo zemithwalo zininzi, khona imithwalo ovubona ukuthi lo umthwalo ayingowakwami okanye ayingwasekhaya. Ndanti nemithwalo ke maka yasekhaya eminye ndibona ukuthi hey eminye le hawe yasekhaya. Nobe eminye imithwalo eyenziwe ndimi kodwa eminye ndandibona ukuthi mhlawumbe eyemboleko. Kodwa igama lika Yesu lafika la ilungisa impilo yami. Wandothula umthwalo wandishiya neculo. Sizocela sisunifundele baso ifumene izenzo zabapostile chapter 27 sifunde ukusuka kuverse 18. Umsebenzi wabathunywa okanye incwadi yezenzo chapter 27. Sizawubona ukuthi sizawumanda wona. 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 . 27 .
Ncwadi yezenzo chapter 27 verse 18. Sithe ke sakubona ukuba ke sibandezelwe kakubi liliqhwa, ngomhla olandelayo bawuphungula umthwalo. Verse 19. Nangowesithathu siyalahla ngezandla zethu impahla yomkhombe. Verse 20. Kuthe ke kwakubona ukuba ezininzi kucinezeleka neliqhwa elingelincinane, laphela kwathi tu lonke ithemba lokuba singasindiswa. Verse 21. Emva kokuzila ukudla ixesha elide, wasuka wema uPawulosi phakathi kwabo, wathi, hina madoda, ningeniphulaphule kum ananduluka eKrete, nizuzane nale nxwaleko nokukonakala. Verse 22. Nangoku ndiyaniluleka ukuba nibe nomxhelo awonwabileyo, kuba kuni aba akukho uyakulahlekelwa bubomi bakhe, yoba ngumkhombe wodwa. Verse 23. Kuba ngobu busuku bekumi ngakum isithunywa sikaThixo, endingowakhe, endimkhonzayo, sisithi, ndiyaniluleka ndithi apha kuni akho nomnye ulahlekelwa bubomi, ngokuba ngobusuku bekume isithunywa sikaThixo ngakum, endimkholwayo, sisithi, akuyi kubakho nomnye oya kulahlekelwa bubomi apha phakathi kwenu, kuya kuba ngumkhombe wodwa. Ngokuba ngobusuku sisuka kubo bekumi isithixo sikaThixo endimkhonzayo ngakum, sisithi kumele ukuba ndime phambi kukaSiza. Akukho nomnye apha kuni oya kulahlekelwa bubomi, kodwa wona umkhombe uyakuqhekeka. Siva uPawulos apha ebalisa ngohambo lwakhe bekumkhombe esiya kwindawo yokuthetha amatyala emveni kokumangalelwa ngenxa yegama likaJesu. Kunamazwi ke awathethayo umkhumbi usaqala ukuhamba ukuthi make singasingisi kwangoku kule ndawo, make sitshintsheni indlela yohamba. iBhayibhile ke lithi beva kakhulu ngabaqhubi bomkhombo, bathatha amacebiso abaqhubi bomkhombe. Enzulwini yolwandle lavela iqhwa okanye isaqhwithi, sawududula umkhombe, wangabi nako ukuqubisana neliqhwithelo. iBhayibhile lithi bazama wonke amaqhinga wabo. Kuthe usaqhutye kanjalo kwabonakala ukuthi makuphungulwe impahla zithile apha kulomkhombe, ngoba kwase kucaca ukuthi awuzukwazi umelana nalo oluqhwithelo. Bacinga qhinga limbi lokuba masiyothule yonke lempahla ikhoyo apha kulomkhombe. iBhayibhile lithi bazothula ngosuku lokuqala nangosuku lwesithathu, benza njalo, bazothula ngezandla. Kodwa azange kuncede nto, ngoba umkhumbi wohlulakala kukuqondana ngqo noqhwithelo. Kuthe kusenjalo iBhayibhile lithi kwabonakala ukuba okanye kwaye kwancameka okanye laphela ithemba lokuba aba bantu bahambayo apha bangasindiswa. Ndiyaphinda, laye laphela ithemba lokuba aba bantu bangasinda. iBhayibhile lithi ukuba bangasindiswa ngenxa yokuba inzame zonke zomantiloshe zasezenzekile, azazananto
waqhubeka umkhombe awakwazi uya ngaphesheya kolwandle apho bekufanele ukuthi uyokuma khona. Amaqhinga abantu aphela, injineli zokuqweqwedisa okanye zokuqhuba imikhombe aphela, kwancameka laphela ithemba loba aba bantu bangasinda. Dithetha lento nje, zikhona inzame esizenzayo kube khona apho sifika sima khona botata sibone ukuthi noba kuthwani ngoku kuncamekile ngendlela esazi ngayo okanye indlela omkhulu abezenza ngazo izinto. Uba ngaba ziyohluleka kuthetha ukuthi kufika lesiphelweni sobomu bethu akukho uba singaphinda sisinde. Uba ngaba amacebo wabazali, amacebo woba umkhulu bethu engakwazi ukusiqobhozisa kwezinqwithela, ithetha ukuthi asinawukwazi ukusinda. Waphakama uPawulos, iBhayibhile lithi wathi, ndiyanibongoza ndinixelela ukuthi apha phakathi kwethu akho nomnye ozawukuluza okanye ozawulahlekana nobomi bethu. Into ebangela uba ndithethe kanje kungenxa yokuba uThixo endimkholwayo ufikile kum ngobusuku. iBhayibhile lithi kwakusemva kokuzila ukutya, ufikile wathi kuyanyanzeleka uba olu hambo luthini luphumelele, ngoba kuyanyanzeleka ukuthi ndiye kule nkunza yamatyala. Into ethetha ukuthi akho nomnye ozawufa ngaphakathi kulo mkhombe, noba umkhombe wona ungafa. Sikhona ecaweni. Hallelujah. Ndiyagqiba ushumayela. Uyabona lo mkhombe siukhweleyo, noba unganentanda kodwa uThixo ethethile nje uthethile. Noba lo mkhombe ungahlokoviswa zintoni kodwa uba ngabe uThixo uthethile uthethile. Akho nomnye ozawulahlekelwa impilo yakhe, ethethile nje uThixo. Ekhona nje umkhonzi kaThixo phakathi kwethu, akho nomnye ozawuphulukana nobomi bakhe phakathi kwalo mkhombe. Sikhona enkonzweni, mandikuxelele lento. iBhayibhile libonisa amatiletile wokuzama wokusinda kwalamadoda kulo mkhombe kwade kwanelahleko. Ngoba uma ngabe impilo yakho uyizamela ngandlela zonke ilahleko iba khona. Kwalahleka indidi ngendidi zempahla emkhombeni, kodwa ubomi basala butheni busekhona. Nalamhlanje kwesizukulwane bakhona abantu abalahlekelwayo ngenxa yokufuna intoni ikusindisa impilo zabo. Kodwa namhlanje ilizwi endizolimemezela lithi uThixo endimkholwayo ethethile nje uthethile, futhi akazuphinda athini ajike. Akuthethile ukuthethile. Uba ngaba funeka siwelele ngaphesheya sizawuwelela ngaphesheya. Ethethile nje uThixo uthethile. Abantu abafundileyo banemibuzo abayibuza ukuthi ngendlela eqeqesha ngayo zokuqhuba kwalo mkhombe kodwa siyehluleka ngenxa yokuba izinzame zasezenziwe kwabonakala ukuthi akho unosinda apha, kodwa ngegama lika Yesu, kodwa ngegama lika Jesu. Pawulo waphakama phambi kwabo wathi, mna mntu ofikelwe nguThixo ebusuku ndiyanibongoza ukuba niyazi ukuthi akho nomnye ozawutshabalala kulo mkhulu. Ndizise lo myalezo othi phakathi kwenu noba lo mkhombe ungaqhekeka, noba lo mkhombe ungadilizwa,
Noba lo mkhombe kungabonakala ingathi awuphumeli ngaphesheya, kodwa khompilo yamntu izawulahleka phakathi elwandle. Ndithetha kubantu abanezicwangciso kulonyaka, abaqala unyaka benezicwangciso. Ndifuna ukuxela lento, noba izicwangciso zakho zingantlitheka, kodwa ekugqibeleni izicwangciso zakho zizawuphumelela. Zizawuphumelela. Ndithetha kubantu abanethemba, abangenathemba elibonakalayo ukuba bazawufika apho bajonge khona, kodwa ndifuna ukuxela lento. uThixo okhonzwa nguPawulos uthi kuwe namhlanje kumele ukuba uthini, uwelele ngaphesheya, ubonane nantoni nedestiny yakho. Kumele ukuba uyofika. Thixo wethu ayingoThixo wezinto eziphela endleleni, ayingoThixo wezinto eziqhawukayo. Akanjalo ulwazi lwabantu lungazenza zonke izinto luphele esithubeni, kodwa uma kufika kwindawo kaYesu akohluleki. Akohluleki. Xalela umakhelwane, ithi makhelwane akohluleki. Ithi makhelwane akohluleki. Ithi nakulonyaka makhelwane akohluleki. Ethethile nje uthethile. Echilo nje uchilo. Ethethile nje uthethile. Echilo nje uchilo. Noba umkhumbi ungaqhekeka, uyawusala wona elwandle, kodwa thina siyaphumela ngaphesheya ngoba kunesibhambathiso soba kumele siyofika. Umbambe nje wena kude kuse, ungamyeke engakusikelelanga. Umbambe ebusuku kude kuse phandle, ungohlukani nawe engeka kusikeleli. Oluqhwithela ujijisana nalo ebusuku, wena jijisana naye, ungamyeke engakusikelelanga. Ngoba ethethile nje uthethile. Ungabona indlela amazaha agama ngayo, enza ngendlela ekufana nendlela amadimoni efikile ebusuku, indlela agama ngixelela izinto ezinokwenzeka nezinto ezingenokwenzeki. Ndifuna ukuxela lento, ethethile nje uthethile uThixo. And efike nje namhlanje bangaba uthe uThixo ufike wathi noba ungadliswa ngonoluphi uhlobo ledliswa ebusuku lele aluzukwenza into, echilo nje uthena uchilo ke. Akosidingo sobuhambe uyophalaza, echilo nje uchilo. Noba bangafika bawutyise lo nyama ehagwa ayizukwenza into. Ethethile nje uthethile, uba uthe sawudla izinto ezibulalayo zingasibulali, uchilo ke uchilo. Hallelujah. Noba unganyatheliswa manamabekelo amanyawo ashobane, ayongxaki ukuqhekeka komkhombe, kodwa ingxaki kukuphulukana kobomi. Noba umkhombe ungaqhekeka mfundisi, kodwa ubomi abuyindawo. Nangoku abantu ababuza uba ingabe imeko yakho izawuthini kulonyaka, ngendlela ebehlakazeke ngayo kulonyaka kupheleyo. Imessage endiyithetha noba kulonyaka kupheleyo mani lo mkhombe ubuhlitheke kanjani,
kodwa bangabo bomi busekhona kusahambeka sahambeka. uYesu ubheka esiphambanweni emanxeba emzimbeni, umkhomba uqhekekile, kodwa wayofika esiphambanweni lavuka ibandla enamanxeba manje. Uzawufika nawe unamanxeba unjani esilonke ubomi butheni ukhona. Hey, lento yakho ingathi kudonsisa nzima manje. Lento yakho uyayibona na lento yakho ingathi kudonsa mamela manje. Ngamaza nje. Ngamaza. Hey, klonyaka kulento kaTata uNhlaningi ingathi aluzulunga indihambe sanzima iyandibopha. Kunendawo kufanele ndingene kuzo, kunendawo kufanele ndingangeni kuzo. Ingathi izawundihambisa mamela. Ingabe ubomi busekhona na? Ekuhambeni kwakho lula, ingabe ubomi busekhona na? Makazukiso lowo ukwaziwa ukunika ubomi, aphinda athini abugcina ubomi kuze kube phakade. Ningaboyiki abo babulala inyama, kodwa umphefumulo bengena kuwenza lutho. Yo, uyabona kukho into ekuthwala iqamaku, kukakuthwala ivumanga madoda. Into endizoyithetha nansi noma iqamaku alivumanga manje, kodwa khona uThixo ofikileyo. Ukhona! Yo! Ukhona uThixo ofikileyo. Noma lo mkhomba ungaqhekeka, kodwa ubomi busekhona. Mene tekele ufasini na. Mene tekele ufasini na. Awumxelela uSathana uthi mene tekele ufasini na. Simeni ngeenyawo. Noma siyahlutshwa kwelivangeli, kodwa liyeza ilanga lethu. Noma sidelelwa, noma sishaywa, kodwa liyeza ilanga lethu. Amxelela uSathana uthi lifikile ilanga lami. Vula umlomo wakho umxelele, awumxelele ukuthi indawo yakhe iphelile manje. Iphelile. Iphelile. Jesus' name. Noma sidelelwa, noma sishaywa,
kodwa liyeza elethu ilanga. Jesus, have mercy. Akhona umuntu ozawulahlekelwa bubomu. Ngegama lika Yesu waseNazaretha. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Yesu waseNazaretha. Egameni linamandla igama lika Jesu. Egameni lika Kristu Yesu waseNazaretha. Egameni lika Jesu kumelwa nguwe. Oh siyabonga nguwe. Siyabonga In the mighty name of Jesus. Siyabonga In the name of Jesus. Baba ubomi bethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Selekile ezandleni zakho. Usibusiso Jesus. olukhona ebukhoneni bakho. Father, we thank you. Oh Jesu. We give you the glory. Osuka khona Ngegama lika Jesu. Jesus name. Wala laphakade. Siyabonga